Петрозаводскын медводдзаысь нуӧдісны Карелияса мастер да ремесленникъяслысь форум. Пырӧдчисны эз сӧмын юркарса Зарникъяӧ мастеръяс, но и республика пасьталаысь енбиа йӧз. Чукӧртчисны, медым тӧдмасьны ӧта-мӧдыскӧд, юксьыны кужанлунъясӧн да котыртны ӧтув уджтасъяс. Александрӧс корисны форум вылӧ ворсны. Локтіс ас киӧн вӧчӧм шылада инструментӧн. Поскольку здесь форум, так скажем, ремесленников, да, сы вӧсна мый тані кипода йӧзлӧн форум, ворсны саксофонӧн либӧ кларнет вылын оз шогмы, ӧд ас киӧн вӧчӧм инструментъяс тані гӧгӧрвоанаӧдзжык. И ме вайи, мый талун кежлӧ менам эм, и кута ворсны на вылын. Александр воис эз ӧтнас, а мамыскӧд. Ирина Анатольевна медводз кӧсйис отсыштны пиыслы. Ас киӧн кыӧм чышъянъяс вайис, медым вольсавны да мичмӧдны пызан. Ань весиг эз чайт, мый сылӧн шоныд шальяс кодлыкӧ воасны сьӧлӧм вылӧ. Рукоделием я многим занимаюсь, но вот последняя моя любовь — это вот платочки. У меня не так уж и много, но во всяком случае уже просят. Ас киӧн ме ёна вӧчася, но бӧръя каднас радейта кыны чышъянъяс. Менам абу на уна, но корӧны кыны. Меным тайӧ уджыс кыдзи шойччӧм. Тайӧ, дерт, абу сьӧм нажӧвитӧм, а хобби. Руыс форум вылын зэв енбиа. Тані чукӧртчисны уна пӧлӧс мастеръяс. Важ оласног да ӧнія олӧм топыда йитчӧмаӧсь. Мастеръяс окотапырысь петкӧдлӧны Карелия быдсяма пӧлӧс Россияса да войтыръяс костса ярмаркаяс вылын. Бӧръя татшӧмыс муніс Москваын. «Ладья» выставка вылын Карелияса мастеръяслысь вӧчасторъяссӧ ньӧбалісны ӧти здукӧн. Любовь Антонова ассьыс уджъяссӧ нуліс и ВДНХ вылӧ да Сочиӧ. Также моя деятельность в этом году внесена в книгу почёта всероссийскую. Менсьым уджъясӧс пыртісны став Россияса почёт небӧгӧ. Менӧ донъялӧны кыдзи мортӧс, коді паськӧдӧ йӧзкостса промыслъяс. Мы пытаемся интегрировать наших Ми кӧсъям ассьыным вӧчасъяснымӧс пыртны туризм юкӧнӧ, миян экономикаӧ, медым ставыс тыр-бура уджаліс. Ставӧн гӧгӧрвоӧны: сувенирнӧй магнитъяслӧн кадыс кольӧма бӧрӧ. Шӧр могыс — заводитны вӧчны аслыспӧлӧс, некор на тӧдлытӧм торъяс, мый воӧм туристъяс кутасны окотапырысь нуны гортаныс. Не все ремесленники могут выйти на туристический объект. Оз быд мастер вермы ачыс аддзыны да петны, вузасьны туристическӧй объект вылӧ. Тані некымын помка. Вермас лоны, мый ачыс вӧчасьысь полӧ. Сылы колӧ отсавны, тӧдмӧдны колана йӧзкӧд, и тані ми найӧс вермам ӧтлаӧдны. Мӧд-кӧ, быд туристическӧй объектлӧн медшӧр могыс — тайӧ гӧсьтъясӧс ворсӧдӧм, гажӧдӧм. Сувениръясӧн вузасян лавка быттьӧ кольӧ бокӧ, а окота, мед сэтӧн вузалісны бур тӧвар, бур мастеръяслысь. Карелияса ремесленникъяслӧн медводдза форумӧ пырӧдчисны 50 гӧгӧр вӧчасьысь. Котыртысьяслӧн кывъяс серти, тайӧ зэв бур бӧртас.